Ha Akashvani Kohima. Khihni yungpuh khinu nimung 28, kam 2024. Kheakü inchi 6 kingbah atükheak thürü tsokhi, yanalande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Kihtopsu thiyu susheak kenuktsüla hode kheahsoshihchoh. Akhuhde adungto yumukbo. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode legislative bodies yo rhimo shuhkihpü adungto lakhi thado. Koila yihkhitpung Ruchayan Bhandari Sub-Division Wokha District ching kuhi amütsü dünjikhi ching mihtsürü mahne ramdo. Tüsho Nagaland le Manipur ching Agniveers thsungkheak recruitment ju arübe khinu lupü thsüla. Thiyu susheakbo akinashu thsüde khülang a soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode legislative bodies yo rhimo shuhkihpü thado. All India Presiding Officers Conference ching thiyu thayuk jihde Modinü athakhi, khihni lün ching legislative assemblies tüsho committeesbo yo rhimo shuhkihpü ju adungto khülang a. Apinü athakhi legislative bodies thsungkheak yakli atsü zokhi ju alabah. Apinü mulong mütsüde athakhi ju a partiesbo hode arü yo membersbo yakli amütsü lakhi ju ajipdopü dün arü kilim arung jihde alakhi thado. Api hodenüshe India zokihpü ching state sorkar tüsho arü legislative assembliesbo yo rhimo adungto lapü mükheahshihdo. Judükheak ato kiulongthsüpuh hode committeesbo ching aliberü tüsho athunuzürübo hode shihcham lushihpü mulongram jihde thado. Yungpuh khinu 25 nimung Ruchayan Bhandari Sub-Division Wokha District ching koila yihkhitpung ching kuhi amütsü dünjikhi ching bede alakhi mihtsürü mahne ramdo. Koila yihkhitde alakhi akhün ching mo akhiukbah ajuk shudunglim rhimorü mihtsürü thuruk shedo tüsho mihtsürü phüyi ju yuribah alakheah. Additional SP Wokha Soriso K Khungar ayannü policenü phümütsanü akheahkhi ching tholokhi ju a coal mine yo adungrü phüyi lakheah. Arübo ju a Moyathung Tungo, Tsenjamo, Mozu, Akjur Ali tüsho Saiful Ali arübo lakheah. Apinü athakhi ha dünkheaknü Thursday tsüngre abudungrü mahne ju ramdo. Püpü mahne Assam chingnü alakhi ju a ramde tsoabahbah alakheah. Additional SPnü athakhi alokhün ching rhimorübonü lung yihnakbe kurukbo ahorkhi ching short circuit thsükhi hode mo akhiukkheah tüsho ajukkheahde thado. Ju kuhi amütsü dünjichoki kim ching rhimorübo thürü ju alokhün ching rhimode alakheah. Apinü athakhi asherü betsührübo kilim thiyusheak ju akhiungshihkheah tüsho ashemi pangbo ju betsührübonü arübah le mütsan mükhüh a alukheah. Judükheak yuribah alarübo ju Dimapur ching private moleam khülang ching nyokheamde treatment thsungkheak hanbah ayükheah. Khungarnü athakhi coal mine budungrü hode asherü yambukbo kilim sholak khülang khülang compensation jihpü thado. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode Bharat Mandapam, Pragati Maidan, New Delhi ching shido yapsu 11 lang king ching Pariksha Pe Charcha kam 2024 yo thünepü edition thsungkheak akherübo tüsho thsangyurübo tüsho berüpürübo lung asukachihpü thsüla. Thiyu asukachihkhi ju DD National, DD News tüsho DD India ching live jihpü thsüla. Münchi ju a Akashvani yo networks alala chingshe ajihpü thsüla. Ju kheak ajakde PMO, Ministry of Education, MOE, Doordarshan, MyGov tüsho YouTube channel, MOE yo website bo ching live web streaming thsüjihpü thsüla. Ha dünkheak Directorate School Education Nagaland hode sorkar tüsho private school akubo kilim mükheahshihkhi ju a münchi live telecast thsüjihkhi kheahpü thsungkheak class 6 tüsho akumungbo thsungkheak yihnüpü thsüde alakhibo ju adenado jihshihpü thado. Directorate hode athakhi schoolsbo ching TV tüsho electricity connection mülalasho püpü computer, laptop yungsho mobilebo nangde bo ju adenado bah le ju nimung ato kiulongthsüpuhnü athakhi thiyubo ju anishihpü mükheahshihdo. Thiyu sosheakbo mutuklode Akashvani Kohima chingnü kheah soshihchoh. Nüsanü ha yusheak ju News on Air app tüsho YouTube channel AIR News Kohima chingnüshe anipü kuklah. Indian Army hode nade online application ju yamkhün müsüde alarü athrürbo candidatesbo thsungkheak Agnipath scheme bukkhüp recruiting kam 2024 tüsho 25 thsungkheak jipü thsülah. Online registration ju khirim khinu akhuhbe amükhip chingnü atankihpü thsülah. Tüsho applications ju Nagaland tüsho Manipur yo district mihtsürübo hode ajihpü kuklah. Agniveers yo recruitment ju phase mahne labah. Akhuhbe ju online computer based common entrance examination labah. Tüsho amokhitrü candidatesbo thsungkheak recruitment rally labah. Mulongde alarü candidatesbonü www.joinindianarmy.nic.in chingnü login thsübah mütsan mükhikhibo ju alupü kuklah. Tüsho arü yo applications lung fees ju ajihbea. Mütsan mükhikhi lupü thsungkheaknü helpline numberbo 03862124901 tüsho 89749589673 de alabah. Yungsho portal ching keopü kuklah. State Institute of Rural Development, SIRD, SIRI hode üni Gram Panchayat Development Plans, GPDP kam 2024 tüsho 25 atünatopü thsungkheak People's Plan Campaign yo training münchi thsakhambah ludo. Münchi ju a VDP Hall Wokha chingnü ludo. Tüsho thüne blocks Wokha, Wuzuro, Bhandari, Changpang, Sanis, Chukidung tüsho Phoji jurü chingnü arübah le shihcham lurungdo. SIRD ching RGSA yo Nodal Officer Dr. Juthu Sithu Phoji hode training dükheak People's Plan Campaign tüsho GPDP dünkheak mükheahshihdo. Kam 2018 chingnü GPDP yo evaluation mükheahshihdo tüsho kam 2023 ching müthrijihkhi ju thado. Tüsho kam 2026 ching arün thsüpü lakhi thado. 14 AR Shamator Battalion Noklak hode üni computer yo set khülang tüsho printer de Christian School Peshu kiulong kilim jihdo. Set ju a Commandant Colonel Arjit Goswami hode School Headmistress Rizang kilim, School Management Board, kiulong azothsürübo, President Peshu Students Union, amukhung limberübo tüsho Head GPs arübo lade jihdo. Thiyusheak arün thsüde adungto imukbo khülang soshihchoh. Ato kiulongthsüpuh Narendra Modi hode legislative bodies yo rhimobo shuhkihpü adungto lakhi thado. Koila yikhitpung Ruchayan Bhandari Sub-Division Wokha District ching kuhi amütsü dünjikhi ching mihtsürü mahne ramdo. Tüsho Nagaland le Manipur ching Agniveers thsungkheak recruitment ju arübe khinu lupü thsülah. Khihni thsungkheaknü thiyu sosheak ju lang alabah kheakü thrünso tüsho api borü kilimnü khün thsükhi sobah.